¿Sabías que antes de las neveras, la gente usaba un truco de alquimia doméstica para que la leche no se cortara durante días? Pues así es, y no tiene nada que ver con químicos modernos. Es un secreto que salvó a miles de familias en el siglo XIX. En 1850, mucho antes de que Louis Pasteur inventara la pasteurización, los pioneros ya sabían que un objeto metálico común era un guardián invisible. Resulta que depositaban una moneda de plata pura en el fondo de sus cántaros. Este simple acto lograba extender la vida de la leche un 60% más de lo normal, incluso bajo el calor del verano. Esto sucede por el efecto oligodinámico. La plata libera iones cargados positivamente que perforan la membrana de las bacterias. En menos de 8 horas, este proceso inactiva a los microorganismos que causan la fermentación láctica. Y eso no es todo. Este poder es tan brutal que la NASA utiliza hoy ionización de plata para purificar el agua en la Estación Espacial Internacional. Es fascinante cómo un truco de hace casi 2 siglos es tecnología punta para los astronautas actuales. ¿Te sorprendió? Dale like y suscríbete para ver más consejos como este.